وسلم في عبد الله بن مرشد ولا سالم وإخوانه الله يغفر له ويرحمه وجنة روح في علي مع النبيين الصديقين والشهداء والصالحين حسن أولئك رفيقا وأن الله يغفر يبارك هذا المال يبارك فيه ونميه وزكيه وفي من تعلم فيه ودرس فيه إن الله يجعلنا على العافية والسلام يحفظ ما ينتقى ويسيحه معهد البركة والخير الله يبارك فيه وفي من تعلم فيه وفي من درس فيه يجعلنا الخير ظاهرا وباطنا يا رب العالمين ويوفقنا وإياكم للخير ويوفق للخير وعمل الخير وعمل الخير ويجعل أمورنا كلها أمور الخير ويجعلنا وإياكم مفاتيح لأبواب الخير وجاهنا من جانا بكل خير صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه قال الإمام الحبيب علامة أحمد بن زين بن علي الحبشي في كتابه شرع عينيان ولمس الحبيب كتب عبد الله بن الحداد باعلوي إلى قوله ومن كلام الإمام محمد الباقر رضي الله عنه ما دخل قلب امرئ شيء من الكبر إلا نقص من عقله مثل ما دخله من الكبر أو أكثر. ومنه أن الصواعق تصيب المؤمن وغير المؤمن ولا تصيب الذاكر لله عز وجل. ومنه ما من عبادة أفضل من عفة بطن أو فرج. ومنه بئس الأخ يرعاك غنيا ويقطعك فقيرا. ومنه عرف المودة في قلب أخيك بما له في قلبك. وكان إذا ضحك قال اللهم لا تمقتني. وكان يحب الشيخين أبا بكر وعمر رضي الله عنهما يتولاهما. ومن كلامه وما الدنيا وما عسى أن تكون هل هي إلا ثواب لبسته أو مركوب ركبته أو امرأة تزوجتها. وقال رضي الله عنه كان لي صاحب كان عظيما في عيني وكان الذي عظمه في عيني صغر الدنيا في عينه. قال لابنه يا بني إياك والكسل والضجر فإنهما مفتاح كل شر فإنك إذا كسلت لم تؤدي حقا وإذا ضجرت لم تصبر على حق. ومن كلامه إذا أحببت بقاء النعم فلتكثر الحمد والشكر عليها وإذا استبطأت الرزق فأكثر من الاستغفار وإذا أحزنك أمر فأكثر من لا حول ولا قوة إلا بالله وإذا خفت قوما فقل حسبنا الله ونعم الوكيل. وبمعنى كلامه إذا أعجبك أمر فقل ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. وإذا مكر بك فقل وأوفض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وإذا أصابك غم فقل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. انتهى باختصار. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد قد قال سيدنا جعفر الصادق كيف يغفل العبد عن قوله سبحانه وتعالى حسبنا الله ونعم الوكيل إذا خاف من أمر. فإني سمعت الله بعدها يقول لما قال سبحانه وتعالى الذين قاله الناس إن الناس قد جمعوا لهم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فإني سمعت الله بعدها يقول فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. فكيف لمن خاف أن يغفل عن هذا ومن خاف أن يمكر به وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. كيف يغفل عن هذا؟ يمكر بك في الحقيقة أو يمكر بك في السوشيال ميديا أو غير ذلك بأن يفبرك عنك شيء. ماذا تقول؟ تكرر وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وعجبت لمن أراد الدنيا وخاف من العين
كيف يغفل عن ما شاء الله لا قوة إلا بالله. فإن النبي محمد صلى الله عليه وسلم وخلفاء النبي محمد من أهل الوراثة الكاملة أخذوا سرا عظيم من النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومن القرآن العظيم، ونحن كل يوم نقرأ القرآن ونقرأ كلام النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لكن لم يداخلنا هذا الفهم إلا لما سمعناه من لسان أهل الله. لهذا خص الله سبحانه وتعالى أولئك العباد الوراث لسيد العباد محمد بفهم في القرآن لم يخص به غيرهم. فالله يرزقنا وإياكم فهما في القرآن ويوفقنا للعمل بما في القرآن بحق القرآن وبحق من أنزل عليه القرآن محمد حبيب الرحمن صلى الله عليه وآله وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Berikut ini adalah beberapa rangkuman yang bisa saya tangkap dari yang barusan disampaikan oleh beliau yang mulia Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar hafizallahu wa ra'a wa nafa'ana bihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Beliau menjelaskan barusan dawuhnya atau perkataan Al-Imam Ja'far As-Shadiq. Beliau mengatakan, aku merasa heran terhadap orang yang sedang ketakutan, takut diganggu orang, takut dijahati orang. Kenapa dia bisa lupa atau lalai terhadap zikir hasbunallah wa ni'mal wakil? Padahal Allah berfirman di dalam Al-Quran, alladzina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Sebagian orang ketika ditakut-takuti oleh orang lain itu mengatakan hasbunallah wa ni'mal wakil, diceritakan dalam Al-Quran. Sayyidina Ja'far mengatakan, saya mendengar Allah berfirman setelah zikir hasbunallah wa ni'mal wakil ini, Allah berfirman, fanqalabu bi ni'matin minallah wa fadlin lam yamsashum su. Aku mendengar Allah berfirman bahwa mereka yang mengulang-ulang zikir hasbunallah wa ni'mal wakil ini kembali dengan membawa nikmat dan anugerah dari Allah tanpa tersentuh oleh keburukan sama sekali. Karena itu orang yang dalam keadaan ketakutan sering-seringlah membaca zikir hasbunallah wa ni'mal wakil. Kemudian kalau kita takut dijahati orang, ada orang-orang yang ingin membuat rekayasa untuk mencelakakan kita, baik di dunia nyata atau di media sosial, perbanyaklah membaca zikir wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirum bil ibad. Ini zikir yang harus diulang-ulang ketika kita takut dijahati oleh orang lain. Wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirum bil ibad. Kemudian yang ketiga, Sayyidina Ja'far mengatakan, aku heran kepada orang yang menginginkan kelapangan dalam urusan dunia atau takut kepada aura negatif yang muncul dari mata sebagian orang atau yang diistilahkan dengan ain. Kenapa dia bisa lalai dari zikir Masya Allah la quwata illa billah? Ini zikir Masya Allah la quwata illa billah, ini diulang-ulang bagi orang yang ingin mendapatkan kelapangan dunia atau takut terkena efek negatif dari yang muncul dari mata sebagian orang. Ini pemahaman-pemahaman seperti ini itu asalnya berasal dari baginda Rasulullah SAW atau dari pemahaman para ulama penerus baginda Rasulullah SAW. Mereka para ulama penerus Rasulullah ini dikaruniai oleh Allah pemahaman lebih dibanding orang lain.
Jadi orang-orang pilihan ini mereka mampu memaham dari Al-Quran dan dari sabda baginda Rasulullah SAW melebihi orang lain. Kita setiap hari membaca Al-Quran, setiap hari membaca sabda Rasulullah SAW, tapi seringkali kita sama sekali tidak pernah terpikir pemahaman-pemahaman seperti ini kecuali setelah membaca kalam-kalam orang-orang pilihan Allah, ahlullah. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah mengaruniakan kepada kita pemahaman terhadap Al-Quran dan pemahaman terhadap sabda-sabda baginda Rasulullah SAW dengan barokah Al-Quran dan barokah baginda Rasulullah yang diturunkan kepadanya Al-Quran. سئل بعض الصالحين وكان يعظم بعض العلماء أكثر من بعض الآخر، قيل له لماذا تعظم هذا بالخصوص؟ فقال لصغر الدنيا في قلبه لأنه رأى الصغير صغير، فمن رأى الحقير كبير علامة أنه حقير، ومن رأى الصغير صغير علامة أنه كبير، والذي عظمه في عيني صغر الدنيا في عينه. هكذا كان. لهذا يسأل الإنسان دائما يقول اللهم اجعل الدنيا في يدي ولا تجعلها في قلبي، تشغلني عنك وعن اتباع حبيبك محمد. اللهم اجعلها في يدي تعينني على طاعتك وعلى طاعة حبيبك محمد. فما آتاك شيء من أمر الدنيا بلا تشوف نفس بورك لك فيه، بورك لك فيه، فإن صرفته بطاعة الله لم يكن هذا من الدنيا بل هذا من الأخرى. إنما الدنيا المذمومة أن تأخذها من غير حلها أو تضعها في غير محلها أو تشغلك عن الله وعن أداء فرائضه أو عن اتباع حبيبه ومصطفاه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. Sebagian orang soleh pernah ditanya, kenapa Anda mengagungkan sebagian orang melebihi yang lain? Jadi ada sebagian orang soleh itu mentakzim, menghormati, memuliakan salah satu orang soleh lainnya melebihi daripada yang lain, mengagungkan salah satu ulama melebihi ulama lainnya. Dia ditanya, kenapa? Apa sebabnya? Dia menjawab, karena orang yang saya muliakan lebih daripada yang lain ini di hatinya sama sekali tidak pernah mengagungkan dunia. Dunia sangat hina ada di hati orang tersebut. Karena sebuah kaidah, beliau barusan menjelaskan satu kaidah, orang itu ketika memandang sesuatu yang hina sebagai sesuatu yang mulia, yang agung, berarti orang itu hina. Dunia itu hina. Ketika ada orang melihat dunia sebagai sesuatu yang istimewa, tandanya orang itu hina. Orang mulia itu bagaimana? Yang melihat sesuatu persis seperti hakikatnya. Sesuatu yang hina dipandang sebagai sesuatu yang hina. Termasuk doa yang harus sering kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah doa, ya Allah, jadikanlah dunia di tanganku, jangan jadikan dunia masuk ke dalam hatiku, yang membuat aku sibuk dengan dunia sehingga lalai kepadamu, atau membuat aku jauh dari itibak kepada kekasihmu baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian beliau menjelaskan dunia itu, harta misalnya atau yang lain, pokok intinya yang berkaitan dengan dunia, ketika datang kepada kita tanpa kita berharap, itu akan menjadi dunia yang barokah. Tapi kalau ada harapan sebelumnya, itu berharap dulu, kita memang berharap, maka biasanya kurang berkah. Dunia itu kalau kita gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk taat, maka hakikatnya itu bukan dunia, itu bagian dari akhirat. Dunia itu adalah sesuatu, harta misalnya, yang kita ambil
yang kita hasilkan dengan cara yang tidak benar, tidak halal, atau digunakan tidak pada tempatnya, tidak digunakan untuk ketaatan kepada Allah, atau yang menyibukkan kita dari ibadah kepada Allah. Inilah dunia. فكان السلف الصالح على قدم النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لهذا ألهمهم الله التربية، ألهمهم الله التربية حتى كان فعلهم تربية وقولهم تربية، لأنهم تخلوا عن خلق مذموم وتحلوا بخلق محمود، فلهذا زكت عقولهم، لأن العقول تنقص عندما يبتلى الإنسان بالخلق المذموم. فلهذا قيل من ابتلي بالكبر والعياذ بالله فلا زال عقله في نقصان. نعم، لأنه أجهل الناس من كان في قلبه كبر، أجهل الناس من كان في قلبه كبر. وما هو الكبر؟ فسره النبي محمد صلى الله عليه وسلم، حتى وإن كان غلطان لو نصح ما يقبل النصيحة وينظر للناس بعين الاحتقاء والعياذ بالله، دليل على أن باطنه حقير وأنه لا عقل له. إذ العقل سمي عقلا لأنه يعقل صاحبه عن ارتكاب القبيح، أما إذا كان يستمتع في القبيح علامة أنه لا عقل له، إذ لا يستحلي القبيح إلا القبيح ولا يستحلي الجميل إلا الجميل، فإن الله جميل يحب الجمال، الله نظيف يحب النظافة. هكذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وأما ما كان بالضد من ذلك فهو بعيد عن الله سبحانه وتعالى وبعيد عن حبيب الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ulama salaf itu keistimewaan mereka adalah betul-betul mengikuti jalan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab keistiqomahan mereka dalam mengikuti baginda Nabi, akhirnya Allah memberikan ilham kepada mereka untuk mentarbiyah dengan benar, sehingga perilakunya menjadi tarbiyah untuk orang lain, ucapannya menjadi tarbiyah, pendidikan untuk orang lain, bukan hanya mengajarkan tapi tarbiyah. Nah, di antara sebabnya mereka bisa mentarbiyah, ucapannya tarbiyah, perbuatannya tarbiyah, gara-gara mereka memiliki dua hal juga, yaitu hatinya bersih dari sifat-sifat tercela dan dihiasi dengan sifat-sifat mulia. Orang itu kalau hatinya bersih dari sifat tercela dan dihiasi dengan akhlak-akhlak mulia, maka akalnya akan berkembang, terus bertambah, tambah sempurna, semakin hari semakin sempurna. Akal itu akan berkurang ketika orang itu memiliki sifat tercela. Contoh seperti sombong misalnya. Orang yang sombong itu lambat laun akalnya akan terus berkurang. Semakin hari akalnya terus berkurang. Karena itu orang yang paling bodoh itu adalah orang yang di dalam hatinya punya sifat sombong. Apa itu sombong? Baginda Rasulullah SAW menjelaskan hakikat sombong. Hakikat sombong itu adalah satu dari dua hal: menolak kebenaran atau merendahkan orang lain, merasa lebih baik dibanding orang lain. Orang sombong ini akan selalu menolak kebenaran, walaupun dia salah, dinasihati oleh orang dan dia tahu kalau nasihat itu benar, tidak akan mau menerima. Ini tanda kesombongan. Atau merendahkan orang lain, menganggap dirinya lebih baik dibanding orang lain. Nah, orang kayak gini ini adalah orang paling hina, orang yang nggak punya akal. Akal itu makna aslinya adalah mencegah. Kenapa akal itu disebut akal? Mencegah, karena bisa mencegah seseorang yang memiliki akal untuk melakukan perkara yang jelek. Kalau ada orang senang melakukan perkara jelek, menikmati, tanda dia tidak punya akal.
Orang yang baik itu akan suka melakukan kebaikan. Allah itu maha indah dan suka terhadap keindahan. Allah itu maha bersih dan suka terhadap kebersihan. Yang tidak suka kebaikan, tanda orang itu jauh dari Allah dan dari kekasih Allah Nabi Muhammad SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum. من كتاب الأجوبة الغالية إلى أن قال: سؤال: من هم السادة آل بعلوي؟ جواب: السادة آل بعلوي هم أمة من صفوة أهل البيت النبوي توطنوا حضرموت اليمن منذ نهاية القرن الثالث الهجري. يرجع نسبهم من الإمام علوي ابن الإمام عبيد الله ابن الإمام المهاجر إلى الله أحمد ابن الإمام عيسى ابن الإمام محمد ابن الإمام علي الأريضي ابن الإمام جعفر الصادق ابن الإمام محمد الباقر ابن الإمام زين العابدين علي ابن الإمام الحسين الصبر ابن سيدنا الإمام أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وابن سيدتنا فاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله تعالى عنهم أجمعين. وهؤلاء السادة الأشراف أهل علم وعمل وإنصاف، عقيدتهم أشعرية وطريقتهم نسبة إلى جدهم علوية، تلقوها عن آبائهم طبقة بعد طبقة على تطاول الأعصار، وهي طريقة مبنية على أصلين: ظاهرها وبدايتها الاعتماد والمجاهدة في الأخلاق والأعمال، وباطنها ونهايتها التجريد المحض وشهود المنة لله الكبير المتعال. مرجعها إلى 3 أشياء مجموعة في قول الإمام عبد الله بن علوي الحداد رضي الله عنه: إلزام باب الله واتبع سنة واقتد، إلزم كتاب الله واتبع سنة واقتد هداك الله بالأسلاف، رزقنا الله كمال متابعتهم وتوفانا على ملتهم وحشرنا وأحبابنا في زمرتهم، آمين اللهم آمين. الله سبحانه وتعالى جعل صفوة الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. وصفوة الخلق بعد النبي محمد صلى الله عليه وسلم هم آل بيت النبي محمد، لأن الله سبحانه وتعالى اختار لنبي محمد الأفضل في كل شيء. أفضل الكتب القرآن أنزل على أفضل الأنبياء، أفضل اللغات اللغة العربية جعلت لسان أفضل الأنبياء والرسل محمد. وأفضل الأصحاب هم أصحاب النبي محمد، أفضل من أصحاب بقية الأنبياء والرسل. وأفضل آل هم آل النبي محمد، أفضل من آل بقية الأنبياء والرسل. فلهذا كان علماء أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم كأنبياء بني إسرائيل. نعم. فجعل الله سبحانه وتعالى هذه الصفوة من أهل بيت النبي محمد مقرونة بكتاب الله سبحانه وتعالى. قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم الثقلين لن تضلوا ما إن تمسكتم بهما، كتاب الله وعترتي أهل بيتي. لن يفترقا حتى يردا علي الحوض. دليل لملازمتهما، لا ينفكان عن بعضهما البعض. فأهل بيت النبي محمد ذرية النبي محمد من هم؟ كل من كان من نسل سيدنا الحسن أو سيدنا الحسين، هؤلاء هم ذرية النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. منحصرة ذرية النبي محمد في 2: ذرية سيدنا الحسن
وذرية سيدنا الحسين الذين أخبر النبي عنهم صلى الله عليه وسلم أنهما سيدا شباب أهل الجنة. تفرعت هذه الذرية كل أهل البيت، كل ذرية محمد من اثنين بس. ثم أراد الله سبحانه وتعالى إظهار لهذه الصفوة صفوة الخلق أن هم آل بيت النبي، وصفوة الصفوة هم ساداتنا آل باعلوي. صفوة الصفوة لأنهم أشراف سنيون حسينيون سنيون. من جدهم؟ الذي خرج من البصرة الخضراء، كانوا أهل ثراء أهل غنى، فأرقوا لما جاءت الفتن في أرض العراق، بلاد الدم المهراق، بلاد الشقاق والنفاق، هاجر منها سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى، الذي يقول فيه وصفه أهل المعرفة بالله أنه أكثر الناس علما وعملا بعد جده صلى الله عليه وسلم، وقربا من النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سافر بإشارة من النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى أن بلغ بلد حضرموت، بلد يقال لها الحسيسة في أقصى اليمن. سيدنا المهاجر الله جاب سيدنا عبيد الله، عنده أولاد كثر. عبيد الله جاب سيدنا علوي بن عبيد الله. نسبة آل باعلوي ترجع لهذا، سمي آل باعلوي لأنه انتشر في وقته ذكرهم واشتهر صيتهم، فكانوا يعيشون ولا بصلة، بل كما يقول بعضهم كما يقول بأهل البدع والضلال في هذا الزمان، نحن ما نعترف أن النبي محمد له ذرية، ينكرون هذا، كأنهم ينكرون كلام النبي محمد أو يكذبون كلام النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فلما ذهب وفد الحج أرسل سيدنا المهاجر ابنه مع وفد الحج، ثم في أيام موسم الحج نادى: يا أهل العراق أتعرفون من أنا؟ فذكروا اسمه. من هذا؟ سيدنا عبيد الله أبو سيدنا علوي، نسبه اسمه ونسبه حتى أوصلوا إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فشهد عدد لا يحصى من الناس بذلك النسب العظيم. ثم بعد ذلك كما قيل رب ضارة نافعة، ثم اعتمد النسب وأنه لا يطعن في ذلك النسب إلا ابن زنا، ليس ابن حلال، ما يطعن في ذلك النسب إلا ابن زنا، لأنه قد صح بالتواتر، والتواتر يفيد القطع الذي لا شك فيه. فبعد زاد ذكر ساداتنا على بالك، كل من ينتسب على نسبة عرفية. العلوي هو من ينسب لعلي يقالوا علوي، لكن نسبة عرفية لمن ينتسب لسيدنا علوي بن عبيد الله هم ساداتنا آل باعلوي. فلهذا سموا صفوة الصفوة. لماذا؟ لأنهم جمعوا بين العلم والعمل وصحة العقيدة، لا يسبون أحد من أصحاب رسول الله، بل يكنون لأصحاب النبي محمد كل المحبة وكل التقدير والاحترام. وقد انتشر في ذلك الزمان كثير ممن يتكلم على الصحابة، لكن ساداتنا البعض جعلوا طريقتهم طريقة الاستقامة، لأننا
تعرفنا على الصحابة من النبي، وتعلمنا محبة الصحابة من آل بيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم. والحق في الله وفي رسوله صلى الله عليه وسلم. وقد انتشر في هذا الزمان ناس يدعون أنهم من أهل الإسلام، ولكنهم يفسدون في الدين، وهم يتبعون أهواءهم ولا ينصتون إلى الحق ولا يرون الحق ولا يستمعون إلى الحق. والحق اسمه من؟ اسمه محمد. الحق اسمه من؟ اسمه محمد. لكن لما فتنوا والعياذ بالله، من هو صاحب القلب المفتون؟ الذي يرى الحق باطل ويرى الباطل حق. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم بران، خلاص قلب مفتون. أصوات فساد الدين اتبع فساد الدين وترك صلاح الدين. أما القلب المنور فإنه يتبع النور، لأنه ابتعد عن الظلمة. والنور اسمه محمد. النور اسمه محمد. إذا أردت النور فعليك باتباع محمد. فالنور محمد، منهج محمد، خلق محمد، أدب محمد، ذلك النور. من تلقى عنه ذلك النور هم صفوة أهل البيت، صفوة، وصفوة الصفوة هم ساداتنا آل بعلوي. فانتشر ذكرهم وانتشر صيتهم ونفعهم في شرق آسيا، وخصوصا في إندونيسيا. فكانت إندونيسيا حسنة من حسنات أهل البيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وأثر من أثر أهل بيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فالذي يعادي أهل بيت النبي محمد والذي يتكلم في نسب ساداتنا آل بعلي هذا عدو إندونيسيا، هذا خطر على إندونيسيا. وإن نادى بأعلى صوته يا للوطن يا للوطن فهو عدو الوطن، لأن آل بيت النبي محمد قال صلى الله عليه وسلم هم أمان لأهل الأرض فاعتبري. قال صلى الله عليه وسلم، قال آل بيتي أمان لأهل الأرض كالنجوم أمان لأهل السماء. وعلى إيش يتكلمون آل بيت النبي محمد؟ خصوصا لا تنال بعلي كما قال سيدنا الإمام الحداد. إيش طريقتهم؟ إيش طريقته؟ قال الإمام الحداد إيش؟ إلزم كتاب الله واتبع سنة واقتد هداك الله بالأسلاف، بس هذه طريقتهم. ويقول الحبيب علي الحبشي صاحب مولد سمط الدرر وها هي أعمال خلت أمور الدنيا ولا طلبوا في قلوب الناس محبة ولا على ألسنتهم ثناء إن عليه وآله وسلم، فلم يحصل عليهم انتقاد من الزمان الأول حتى دهان زمان العار بخلف سوء من الأغمار. لا يقرون بحبة ولا تعظيم للنبي ولا من استنقص آل بيت النبي محمد استنقص القرآن، ومن استنقص القرآن استنقص آل بيت النبي محمد. لن يفترقا حتى يردا علي الحوض. فكن نبيها ولا تصغي إلى سماع أصوات فساد الدين، وكن مع الذين يصلحون في الدين ومع الذين يسعون في صلاح الدين، وكن من الذين تنزل بسببهم الرحمة على المسلمين. فمن أكثر من الاستغفار كان في أمان، ونزلت الرحمة على المسلمين بسببه. فلو نزلت صواعق من السماء لو كان المستغفر في أمان من تلك الصواعق.
فلهذا كن سبب رحمة المسلمين. فقالوا من ذاك بهم أو تستنزل بهم الرحمة فواظب على هذا الاستغفار تكون من الذين يرحم الله به المؤمنين والمؤمنات. فالله يغفر لنا ولكم الذنوب والخطيئات ويوفقنا للاقتداء والاتباع بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد السادات. Menciptakan manusia paling utama, makhluk paling utama adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah Nabi Muhammad dengan Nabi Muhammad mesti paling istimewa. Kalau kita perhatikan, kitab suci paling mulia Al-Quran. Kenapa? Karena diturunkan pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahasa paling mulia, bahasa Arab, lebih mulia dibanding bahasa lain. Kenapa? Karena bahasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat Nabi dan Rasul-Rasul, setiap Nabi, setiap Rasul itu punya sahabat dan punya keluarga. Yang paling mulia adalah sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena berhubungan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai dalam hadis dikatakan ulama ummati ka anbiya'i Bani Israil. Ulama dari kalangan umatku, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu seperti para nabi-nabi dari kalangan Bani Israil. Dan keluarga Nabi ini diantara keistimewaan mereka, sebagaimana diterangkan dalam hadis, berat yang agung, yaitu kitabullah Al-Quran dan keluargaku. Dua hal ini, kitabullah Al-Quran dan keluarga Nabi, sampai hari kiamat, sampai nanti ketemu Nabi ada di telaga, itu tidak akan pernah terpisah. Quran tidak akan pernah berpisah dari keluarga Nabi, begitu juga keluarga Nabi tidak akan pernah berpisah dari Al-Quran. Pertanyaannya, siapakah yang dimaksud dengan keluarga Nabi? Keluarga Nabi ini adalah keturunan dari salah satu dua orang, Sayyidina Hasan atau Sayyidina Husain, tidak ada yang lain. Semua keluarga Nabi dari zaman dulu sampai sekarang dan sampai kapanpun itu pasti keturunan dari Sayyidina Hasan atau Sayyidina Husain, yang mana keduanya ini adalah pimpinan para pemuda nanti ada di surga. Nah, dari keluarga Nabi yang mereka adalah orang pilihan ini, ada pilihan lagi. Jadi pilihan di atas pilihan, yaitu siapa? Para Sadatuna Al-Ba'alawi, keturunan baginda Rasulullah SAW yang kita kenal dengan sebutan Sadah Al-Ba'alawi. Ini seluruh keluarga Nabi itu pilihan. Sadah Al-Ba'alawi pilihan dari para pilihan, disebut Sofwatus Sofwah, pilihan dari para pilihan. Mereka ini bagaimana asal usulnya para Sadah Al-Ba'alawi ini? Datuk mereka yaitu Sayyidina Ahmad bin Isa Al-Muhajir itu dulu tinggal ada di Irak, ada di Basrah. Beliau hijrah, beliau di Basrah itu orang yang terkenal paling alim untuk keluarga Nabi, orang yang terhormat disegani ada di sana sebagai orang yang terkenal paling alim, paling banyak ibadah, jauh-jauh hijrah dari Irak. Ahlul Bait bahkan tidak ada mereka itu rasa mencintai Ahlul Bait. Bahkan banyak dari mereka orang-orang Hadramut saat itu banyak Basrah menuju Hadramut. Beliau ini akhirnya beliau sampai ke Hadramut di ujung Yaman, lebih tepatnya di kampung yang bernama Al-Husaisah. Kemudian beliau punya keturunan namanya Sayyidina Ubaidillah bin Ahmad bin Isa. Kemudian Sayyidina Ubaidillah punya keturunan Sayyidina Alwi bin Ubaidillah. Lah, Sadah Al-Ba'alawi nisbatnya kepada ini, Sayyidina Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad bin Isa Al-Muhajir, bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa. Nah ini jadi Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir. Sadah Al-Ba'alawi nisbatnya ke sini. Kenapa kok dinisbatkan kepada Sayyidina Alwi? Karena para sadah ini menonjol, kemudian dikenal keistimewaannya ya di masa beliau, di masa Sayyidina Alwi ini. Di masa Sayyidina Ahmad bin Isa, di masa Sayyidina Ubaidillah, Hadramut itu penduduknya banyak yang tidak kenal dengan keluarga Nabi, apalagi cinta, kenal enggak?
Bahkan banyak mereka beranggapan Nabi itu sudah nggak punya keturunan, seperti orang-orang yang muncul belakangan. Nah, kemudian Sayyidina Ahmad bin Isa ini ketika musim haji beliau ngirim putranya Sayyidina Ubaidillah pergi haji. Ketika di musim haji orang dari seluruh penjuru dunia berkumpul ada di sana. Beliau Sayyidina Ubaidillah ini di depan banyak orang yang tidak terhitung jumlahnya berdiri dan mengatakan, wahai para hadirin, kalian kenal siapa aku? Kemudian beliau menyebutkan nasabnya, aku Ubaidillah bin Ahmad al-Muhajir bin Isa. Terus diangkat sampai Sayyidina Ali, Sayyidatina Fatimah, dan sampai kepada Rasulullah SAW. Orang yang jumlahnya sangat banyak, tidak bisa dihitung, atau kita kenal dengan istilah mutawatir. Jumlah sangat banyak, tidak terhitung jumlahnya, yang tidak mungkin untuk semuanya bohong. Itu mengatakan, kami kenal Anda adalah betul-betul keturunan baginda Rasulullah SAW. Dan kemudian nasab beliau ini disampaikan kepada para hakim, para qadhi yang ada di Mekah. Semuanya mengakui kebenaran nasab ini, bahwa nasab ini betul-betul valid bersambung pada Rasulullah SAW. Dan mereka memberikan stempel dan tanda tangannya semua qadhi-qadhi yang ada di Mekah saat itu. Dan mereka mengumumkan, pastikan siapapun yang meragukan kevalidan nasab ini pasti anak zina. Yang mengatakan mereka qadhi-qadhi Mekah, dan banyak dari orang-orang Irak waktu itu mengenal betul, siapapun yang meragukan kevalidan nasab ini pastikan dia anak zina. Kenapa? Dia mengingkari sesuatu yang qat'i, yang dipastikan kebenarannya, yang mutawatir, tidak ada keraguan sama sekali. Mereka Sada Al-Ba'alawi ini kenapa disebut Sofwatus Sofwa, pilihan dari para pilihan? Kenapa? Karena ini mereka ini di samping nasabnya mulia, keturunan Rasulullah SAW, mereka ilmunya luas, ibadahnya banyak, akidahnya Ahlussunnah wal Jamaah. Itu yang membuat Sada Al-Ba'alawi itu istimewa. Nasabnya bagus, keturunan Rasulullah SAW, yakin tanpa keraguan sedikit pun. Kemudian ilmunya sangat luas, ilmu agamanya sangat luas, ibadahnya sangat banyak, akidahnya Ahlussunnah wal Jamaah. Tidak ada dari mereka yang mencaci maki sahabat. Di zaman rata banyak masyarakat waktu itu benci pada sahabat, mencaci sahabat, tapi Sada Al-Ba'alawi tidak. Mereka sangat takzim kepada para sahabat. Kita ini belajar kita tahu kenapa kita harus menghormati sahabat, mencintai sahabat, belajar dari keluarga Nabi. Kita menghormati keluarga Nabi, belajar dari para sahabat. Kemudian kalau di zaman ini muncul ada orang meragukan atau bahkan mendustakan nasab, kebenaran nasab Sada Al-Ba'alawi, tidak usah kita banyak debat, tidak usah kita kasih dalil, cukup jawab, pastikan nasab Anda, tanyakan kepada ibu Anda benar apa enggak, itu saja. Jadi kalau ada orang di zaman sekarang mendustakan kebenaran nasab Sada Al-Ba'alawi, meragukan apalagi, silahkan tanya, ibu Anda suruh bicara jujur, cukup itu, tidak usah panjang lebar. Jadi suruh neliti nasabnya sendiri dulu, apakah anak halal atau tidak. Kemudian di zaman sekarang ini banyak orang ngakunya Islam, tapi yang dia perlakukan yang benar, lalu berada dalam kebenaran, harus tetap istiqomah pada jalan Nabi Muhammad SAW. Cuman sekarang memang zamannya ini zaman fitnah. Banyak orang hatinya itu dirasuki oleh fitnah. Orang itu kalau hatinya sudah kerasukan fitnah, dia akan melihat yang benar sebagai kesalahan, yang salah sebagai sebuah kebenaran. Yang dia ikuti adalah kelompok-kelompok fasaduddin, kerusakan agama, tidak mau mengikuti Salahuddin, kebaikan agama. Orang itu tanda hatinya bersinar ketika dia selalu mengikuti cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syariatnya Nabi Muhammad Sofwatus Sofwah, para dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususnya dari kalangan Sadatuna Al-Ba'alawi yang mereka sangat masyhur sejak zaman dulu di kawasan Asia Tenggara, khususnya di Indonesia ini. Jadi benar bisa kita katakan bahwa Indonesia ini
merupakan salah satu buah kebaikan dari kebaikan Sadatuna Al-Ba'alawi. Karena itu siapapun yang berusaha mencaci maki, mendustakan, menafikan nasab Sadatuna Al-Ba'alawi, ini adalah musuh negara kita, musuh bangsa kita, musuh negara, walaupun suka teriak-teriak ya lal waton. Siapapun mereka yang berusaha mendustakan, memusuhi Sadatuna Al-Ba'alawi, itu adalah musuh bersama, musuh negara kita, musuh bangsa kita. Keluarga Nabi ini secara umum dikatakan dalam hadis, mereka ini adalah akan menjadi sebab keamanan untuk penduduk bumi, sebagaimana bintang-bintang itu menjadi sebab keamanan untuk penduduk langit. Kalau kita mau mencaci maki, kalau kita mau mendustakan, menafikan, menghina Thariqah Sada Al-Ba'alawi, pertama kita harus kenal dulu apa sih Thariqah Al-Ba'alawi itu. Thariqah Sada Al-Ba'alawi itu apa? Kita kenal sehingga habis itu silahkan ngomong mana kesalahannya. Thariqah Sada Al-Ba'alawi itu adalah yang dikatakan oleh Imam Haddad, ilzam kitaballah watba sunnatan waqtat hadakallahu bil aslafi. Tiga ini Thariqah Sada Al-Ba'alawi tidak keluar dari tiga ini: melazimi kitabullah Al-Quran, mengikuti sunnah-sunnah baginda Rasul, atau yang disebutkan oleh wahahiya amalun kholat an syawaibin, kata Habib Ali Habsyi. Thariqah Sada yang pertama, tidak ada tujuan yang lain. Ketiga, akhlak, budi pekerti yang baik. Keempat, banyak membaca wirid. Siapapun yang punya empat ini, amalnya ikhlas lillahi ta'ala, ilmu agamanya selalu berusaha mempelajari ilmu agama, akhlaknya baik dan suka berzikir, menjaga wirid. Inilah Thariqah Sadatuna Al-Ba'alawi. Ini yang mereka istiqomai, baik yang disebutkan oleh Imam Haddad atau yang disebutkan oleh Habib Ali Habsyi. Thariqah Sada Al-Ba'alawi itu tidak ada mereka mengajarkan untuk apa? Mereka mendapatkan jabatan tertentu atau ingin dipuji oleh masyarakat, sama sekali tidak. Mereka itu betul-betul mengikuti jalan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga kalau kita teliti dari awal sampai sekarang, Thariqah Sada Al-Ba'alawi itu tidak ada dari ajaran mereka itu yang bisa dikritik. Karena apa? Semuanya kebenaran, tidak ada yang bisa dikritik. Kecuali di zaman yang aneh sekarang ini, banyak orang mencaci maki Thariqah Sada Al-Ba'alawi, padahal tidak ada yang bisa dicaci. Mana yang bisa dicaci? Ini menunjukkan orang yang membenci para keluarga Nabi zaman sekarang ini itu otomatis membenci Al-Quran. Siapapun yang merendahkan keluarga Nabi berarti merendahkan Al-Quran. Siapapun yang merendahkan Al-Quran berarti merendahkan keluarga Nabi, karena sebagaimana dalam hadis yang disebutkan di awal tadi, keluarga Nabi dan kitabullah Al-Quran ini tidak akan berpisah sampai hari kiamat nanti, tidak akan berpisah. Karena itu yang merendahkan Al-Quran berarti merendahkan keluarga Nabi, yang merendahkan keluarga Nabi berarti merendahkan Al-Quran. Kemudian beliau menasihatkan kepada kita semuanya untuk memperbanyak istighfar. Karena apa? Dengan istighfar itu kita akan memancing turunnya rahmat untuk kita dan untuk orang-orang muslimin yang lain. Khususnya dengan istighfar ini, siapapun yang melazimi istighfar ini setiap pagi dan sore 27 kali, maka dia akan menjadi sebab turunnya rahmat, bukan hanya untuk dia tapi untuk seluruh muslimin. Anda akan menjadi orang yang menjadi sebab turunnya rahmat, yaitu astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Lazimkan setiap pagi 27 kali, setiap sore 27 kali. Singkat, astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Qala radhiyallahu anhu fi tafsiri qouli ta'ala wajahidu fillahi haqqa jihadih. ولما كان الجهاد ذروة الدين وسنامه لأن بالجهاد ينتشر الإسلام. قال الله تعالى وجاهدوا أي قاتلوا لقوله وأعدوا سلما الخندق ولم يكن العرب تفعله ولكنه من مكائد الفرس واستعمل النبي لا تعرف العرب ولكنه من أسلحة الفرس. وهكذا كل ما يحدث وينفع يجب على المسلمين أن يعدوه لقوله تعالى وأعدوا لهم ما استطعتم.
وما من صيغ الأموم. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إن القوة الرمي، وليس المراد أن القوة خاصة بالرمي باليد فقط، لا بل يشمل الرمي بالقنابل والصواريخ والمدافع وغيرها. نسأل الله أن وحجم عنه، فإن الله يشمل جهاد العلماء وذلك بألسنتهم بنشر الإسلام وبيان أسرار الشريعة، ويشمل الجهاد بالأقلام فإنهم كروا عليه بالأقلام وابطلوا دعواه، فكل مسلم يجاهد بحرفته، فالحدادون يجاهدون بها، والخياطون يجاهدون بخيارون ببيان الأحكام وإرشاد الجنود، والأمراء يجاهدون برسم الخطب والمحافل. فما من أحد من المسلمين عوام وغيرهم إلا وهو على ثغرة من ثغور الإسلام يجاهد ويكافئ على حسب اجتهاده وقدرته. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من المجاهدين. وفي الحديث: من مات ولم يجاهد ولم يحدث نفسه بالجهاد مات على شعبة من شعب النفاق. قوله تعالى: وجاهدوا في الله حق جهاده. اعلم أن الجهاد كما يشمل الجهاد بالسلاح يشمل الجهاد للنفس، وهو تحليتها عن العيوب كالكبر والحسد وغير ذلك. فهذا هو علم التصوف الداعي إلى صقل النفس حتى تستعد لتلقي الفيوضات الربانية، وليس التصوف لبس الصوف. نعم، سمعنا في كلام الحبيب سالم للشيخ الإسلام الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري بسلطان العلماء، فسر آية الجهاد في قوله تعالى: وجاهدوا، فقال إن الله سبحانه وتعالى أمر بالجهاد، وكلمة الجهاد شاملة لكل ما فيه مخالفة لعدوك، عدو الظاهر وعدو الباطن. عدو الباطن النفس، الشيطان، الهوى، محبة الدنيا، عدو في الباطن. لما رجع النبي محمد من بعض غزواته يقول لأصحابه: رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. قالوا: أي شيء أكبر من هذا يا رسول الله؟ قال: جهاد النفس. بماذا تجاهد نفسك؟ بأن تخالف هواها وتجعل ميزانها محمد، حينئذ تحاربها. هل بتفعل كذا؟ تقدر لها حضور الحبيب محمد. إن قالت لا، بسم الله، وليكن عملك مخلصا لله. وهكذا تربي نفسك بأن تحضر أمامك في كل فعل وكل قول لو كان الحبيب محمد حاضر، هل بأتكلم بهذا الكلام؟ هل بأفعل هذا الفعل؟ زمان نوع من الجهاد جديد، جهاد في السوشيال ميديا. عندما ترى الفساد قد عم في السوشيال ميديا فيظهر صوت يذكر الناس بالله، صوت يظهر جمال شريعة حبيب الله محمد صلى الله عليه وسلم، يظهر جمال أخلاق النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لأن لو ظهر ذلك في السوشيال ميديا، جمال أخلاق النبي محمد، جمال آداب النبي محمد، جمال شريعة النبي محمد، ظهر لنا عبر ما يسمى بالسوشيال ميديا. لأن السوشيال ميديا لها حدان، حد ولها وجهان: وجه في الخير
ووجه في الشر، والغالب فيها الشر. لكن المؤمن بإيمانه يصير تلك الأداة إلى خير، فيظهر فيها الخير وينشر فيها الخير، ويكون مقصوده هذا أن يبحث عن الإسلام، دخل على جوجل ودخل على السوشيال وصار يبحث عن الإسلام. فمن كان صحيح أراد الجهاد، هذا مجال الجهاد الآن في هذا الزمان. حتى لو ظهر لأولئك الناس جمال هذا النبي وجمال شرع النبي محمد لرأيتهم يدخلون في دين الله أفواجا. ليش؟ لأننا صرنا في زمان محجوب فيه الإسلام بالمسلمين، محجوب بالمسلمين، فلا بد أن يظهر إنسان ويعتني بذلك حتى يظهر ذلك الأمر في السوشيال ميديا فيعرفون الناس. لأن اليوم لو دخلت باب بلاد الإسلام لرأيت مسلمين بلا إسلام، بس إسلام بالكاتبي بالبطاقة والجواز والباسبور. ليش؟ لبعدهم عن شرع النبي محمد وخلق النبي محمد وأدب النبي محمد. إن جيتهم في الحديث وجدتهم في الكذب دكاترة، وإن جئتهم في الأمانة وجدتهم صفر، وإن جئتهم في الأخلاق الحميدة ما وجدت ذلك عندهم. ليش؟ لأننا ما أدخلنا أولادنا مدارس تربي على منهج النبي محمد، على خلق النبي محمد، بأي مودة ولا أي محبة ولا أي تعظيم. فكيف نريد النجاة من الهلاك؟ ما بياتي هذا. النجاة من مظنة النجاة تحصل النجاة، لأنه بيرشده إلى المنهج الحسن وإلى الخلق الحسن وإلى الأدب الحسن على شرع وسنة سيد الحسن محمد صلى الله عليه وسلم، فتطمئن. أنت أردت النجاة وسلكت طريق النجاة. هكذا ينبغي للمؤمن أن يحتاط في أمره، وهكذا. فليس أما ما تسمعون في السوشيال ميديا وفي التيفي، أناس أرادوا السلطة وأرادوا الكراسي وخرجوا يصيحون ويخرجون على سلاطين البلد وعلى رؤساء البلاد دعاة الفتنة والعياذ بالله. ما مرادهم الجهاد، إنما مرادهم الشهرة والرئاسة، كما قد رأينا في الزمان الماضي فيما يسمى بالجحيم العربي. سموها الربيع العربي، هو حقيقته الجحيم العربي. الجحيم العربي. سمعوا صرخة من صرخات الشيطان فأجابوها، فجاءهم العلماء ينادون على لسان حبيب الرحمن فلم يسمعوا لهم، لأن من تكلم وقت الفتنة وجد آذانا صما. ولكن على الإنسان أن لا ييأس من رحمة الرحمن سبحانه وتعالى. إن رأينا من هو يمشي على منهج النبي محمد نؤيده حق، سواء في السوشيال ميديا أو في غيرها، ولا نذكر الباطل. فمما يغلط فيه كثير من الناس اليوم، أراد الحق فهو يذكر الباطل فينبه الناس على الباطل. لا، إنما نظهر الحق في مظهر أهل الحق على لسان سيد أهل الحق محمد نبي الحق الذي جاءنا بالقرآن الحق من عند الإله الحق سبحانه وتعالى. فاحرص على ذلك تسلم وتغنم في الدنيا وفي الأخرى. فالله يوفقنا وإياكم لمجاهدة أنفسنا وأهوائنا، ويجعل كل أفعالنا مجاهدة في سبيل الله، ويجعلنا
من العلماء الذين يرشدون لمنهج النبي محمد وينشرون شرع النبي محمد ويحيون سنة النبي محمد على وفق منهج النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فالله يبارك لنا ولكم في الأوقات والأقوات ويعلمنا ما جهلنا ويوفقنا للعمل بما علمنا بجاه حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم الذي به أمنا في الدنيا وفي الأخرى. Barusan kita mendengar salah satu kitab karya Al-Habib Salim bin Syekhul Islam Al-Habib Abdullah Butan dengan gelar Sultanul Ulama, dan memang beliau berhak untuk mendapatkan gelar tersebut karena memang sesuai dengan kenyataannya. Tadi kita dengar dari salah satu karya beliau tafsir terhadap ayat jihad, yang di situ beliau menjelaskan bahwa makna jihad itu sangat luas, dan beliau yang mulia Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar memberikan penjelasan tambahan barusan bahwa jihad itu adalah segala upaya untuk melawan musuh, segala bentuk usaha dan upaya untuk melawan musuh, baik musuh yang zahir ataupun musuh yang batin, itu adalah jihad. Musuh batin seperti nafsu, keinginan-keinginan hati, setan, cinta dunia dan semisalnya. Ini upaya untuk melawan itu semuanya, ini adalah jihad. Perangan menuju jihad besar. Sahabat merasa heran, wahai Rasulullah, apa masih ada jihad yang lebih besar daripada yang barusan kita lakukan? Pedang kita masih basah dengan darah. Beliau menjawab, ya, ada jihad yang lebih besar, yaitu jihad melawan nafsu. Bagaimana? Dan kita menjadi salam, ingin ngomong misalnya, ingin berbicara. Jika seandainya sekarang ada Nabi Muhammad SAW di sini, apakah kamu berani berbicara yang kamu rencanakan itu? Apakah kamu berani Kalau berani, silahkan dilanjut, bismillah. Enggak seolah-olah Nabi Muhammad SAW ada di samping Anda. Kira-kira kalau ada Nabi Muhammad ada di samping kita berani melakukan itu apa enggak? Pun kita menjadikan barometer kita adalah Nabi Muhammad SAW. Pintu jihad itu akan selalu terbuka dengan segala kemampuan kita, dengan jiwa, raga, harta, termasuk jihad modern yang zaman dulu tidak ada. Ini peluang jihad untuk kita. Anda kepingin jihad, jihad itu tidak hanya dalam satu bentuk, tidak hanya satu model, banyak modelnya jihad itu. Termasuk jihad yang sangat penting kita lakukan di zaman sekarang yang tidak ada di zaman dulu adalah jihad sosmed, jihad di media sosial. Karena zaman sekarang kerusakan itu merajalela, ada di mana-mana, sehingga kita perlu jihad di media sosial dengan mengingatkan orang untuk ingat kepada Allah. Kita tampakkan keindahan baginda Rasulullah SAW. Kita tampakkan, kita jelaskan pada masyarakat di menggunakan media sosial itu bagaimana keindahan syariat Nabi Muhammad SAW, bagaimana keindahan akhlak dan budi pekerti Nabi Muhammad SAW. Ini kalau tampak di medsos, sangat besar kemungkinan nanti kita akan melihat banyak orang-orang dari luar Islam itu berbondong-bondong untuk memeluk agama Islam. Pasti tertarik. Nah, ini perlu. Nah, kita sekarang kalau buka media sosial tidak menemukan hal-hal itu. Nah, ini ruang kosong yang harus kita isi. Sekiranya orang membuka media sosial dengan sangat mudah, dia bisa mendengar tentang keindahan akhlak Nabi, syariat Nabi, budi pekerti Nabi Muhammad SAW. Media sosial ini punya dua muka, seperti pedang yang punya dua mata, dua sisi. Sebagai seorang mukmin ini bisa merubah sosmed yang lebih dominan jeleknya untuk menjadi sebuah media kebaikan. Kita dengan cara tadi itu menampakkan kebaikan agama Islam, kebaikan akhlak Nabi Muhammad SAW. Kita niatkan yang baik, kita sebarkan kebaikan ada di situ.
Banyak di luar sana itu orang dari luar Islam, orang Google, buka internet, buka media sosial, itu mereka belajar agama Islam banyak dari situ. Lah kalau tidak ada yang berjihad di media sosial, apakah mereka akan tertarik masuk Islam? Dan perlu kita sadari sekarang ini kita hidup di zaman Islam itu terhalang oleh orang Muslim. Jadi Islam ini tidak diminati oleh orang-orang. Kenapa orang Islam adalah muslimin? Karena itu kita harus perlu menampakkan keindahan Islam ini ada di media sosial. Sekarang coba Anda pergi ke negara Islam manapun, paspornya Muslim, tapi coba diajak ngomong, omongannya kebanyakan bohong. Coba dikasih amanat, nol, tidak dijaga. Lihat akhlaknya, sama sekali tidak mencerminkan akhlak seorang muslim. Ini semua sebabnya gara-gara salah pendidikan sejak kecil. Banyak orang tua itu hanya menyekolahkan anaknya kepada sekolah-sekolah formal yang kiblatnya adalah sekolah-sekolah Kristen. Tentu di situ tidak akan kita diajari syariatnya Nabi, akhlaknya Nabi, budi pekertinya Nabi, keindahan Nabi. Kemudian mau memiliki di masa tua, di masa remaja nanti diharapkan punya yang mereka harus disekolahkan di sekolah-sekolah yang masih betul-betul mengikuti jalannya Nabi Muhammad SAW, mengajarkan akhlaknya Nabi Muhammad. Itu betul-betul Anda yakin bisa mendidik putra-putri Anda untuk bisa niru Nabi Muhammad SAW. Harus kita itu mau menyekolahkan anak itu akhlak baginda Rasulullah SAW. Itu akan selalu terbuka, khususnya beliau menyebutnya al-jahimul arabi. Dulu beberapa tahun yang lalu kan di negara-negara Islam itu, negara-negara Timur Tengah khususnya, banyak kan demo untuk menjatuhkan pemerintahan yang ada, teriak-teriak atas nama agama. Ketahuilah itu teriakan setan, sama sekali tidak ada tujuan agamanya sama sekali. Orang memperjuangkan agama itu tidak akan berusaha merebut kekuasaan, enggak, sama sekali enggak. Hal itu dimanapun berada, yang model-model kayak gitu itu yang dikenal dengan Arabic Spring itu semuanya teriakan-teriakan setan, sama sekali bukan jihad. Tidak ada jihad model seperti itu, sama sekali tidak ada. Dan para ulama di setiap zaman itu pasti ada ulama-ulama yang masih mengikuti jalan Nabi Muhammad SAW. Tapi biasanya ketika zaman fitnah itu biasanya jarang ada orang yang mau nurut. Tidak ada yang mau menghiraukan. Cuman tetap kita tidak boleh putus asa. Kita itu harus terus berjuang, memperjuangkan syariat, akhlak, adabnya Nabi Muhammad SAW. Kita dukung. Ketika ada orang yang menyimpang dari jalannya Nabi, ya kita tolak. Tapi ini yang perlu digarisbawahi. Ini sangat penting. Ketika Anda menolak kebatilan, cukup sebarkan yang benar. Jangan pernah menyebut kebatilan. Ketika misalnya ada isu aktual, nah itu ada omongan-omongan yang nggak benar, melecehkan Islam, omongan-omongan kayak gitu yang diomongkan oleh sebagian orang yang nggak benar itu, jangan Anda sebarkan. Ada orang ngomong begini, ini salah, nggak usah begitu. Cukup sebarkan kebenaran tanpa menyebut yang batil. Itu manhajnya para ulama penerus baginda Rasulullah SAW. Jangan menyebut-nyebut kebatilan, cukup sebarkan yang benar. Kenalkan masyarakat kepada kebenaran. Tidak usah Anda menyampaikan ada orang tidak benar ngomong begini. Orang nggak tahu jadi tahu gara-gara Anda. Itu salah. Tidak. Cukup adhiril haq wala tadkuril batil. Tampakkan kebenaran tanpa menyebut kebatilan. Kemudian beliau berdoa semoga Allah memberikan taufik pertolongan kepada kita untuk selalu kita berjihad melawan nafsu kita, dan semoga seluruh perbuatan menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah SAW sesuai dengan manhaj Rasulullah SAW, dan semoga Allah menjadikan waktu kita barokah, makanan kita barokah. Semoga kita dijadikan orang-orang yang berilmu, dibuat mengerti terhadap sesuatu yang belum kita ketahui, dan dibantu untuk mengamalkan apa yang sudah kita ketahui dengan barokah Nabi Muhammad SAW. الفاتحة. اللهم يغفر لها من قبول ما صلح كل حال. خلينا عليكم سيدنا وتحيي لنا بجاه محمد مولى بلاد
يحفظ إياكم من سوء الفعل وأحوال أهل الجهل يا رحمن يا حي يا قيوم يا ذا الجلال. بالعلم زينا بالأكرمنا بالتقوى جملنا بالعافية وحقنا بالاستقامة واحفظنا من جبات الندامة يوم القيامة بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وبارك في هذا المكان وجمع المكين والمنزل بالنزيل واجبره بالمحيم والبارك واعمر هذا المعهد إن شاء الله البركة والخير نجعل فيه الخير وفيه البركة إن شاء الله. يعمر العمارة الحسية والعمارة المعنوية يقضي الديون ويصلح الشؤون ويا الحبيب محمد الميمون يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. فصلحنا اللهم واجعلنا صالحين وحبنا صالحين وبارك في هذه الحولية واجعلها حولية مباركة تعود خيرها وأثرها وبركتها علينا وعليكم وعلى أولادنا الأحباب وعلى أهل المكان وعلى من سكن في المكان وعلى أهل هذا المعهد خاصة وعلى أهل البلد إندونيسيا عامة وعلى سائر بلاد الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. ولنا عن كل شيء وجعلنا وإياكم قرة عين لنبي محمد سيد الكونين ولأسلافنا الصالحين يا رب العالمين. وصلى الله تعالى سلام النبي وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. ربنا تقبل منا وتب علينا واغفر لنا وارحمنا يا قريب يا قيام عصيب بالعطاء لا تبصي أول ويا آخر الآخر يا أرحم الراحمين. وصلى الله عليه وسلم. سبحان ربك نستغفرك ونتوب إليك. قبول. تقبل الله منكم منا منكم